Haia, Hyw Aron ydw I, a dwi'n arlunydd ac awdur. Felly dwi'n droi o straeon a ysgrifennu lluniau. Neu rhywbeth fel yna. Falle bod chi wedi darllen rai o llyfrau fi, fel Le Mae Boc, neu Comic Mellten, neu Y Ddinas Uchel o Bosib. Os ydych chi heb, peidiwch yn phoeni. Nawr, dwi'n caru creu llyfrau. Dyna dwi'n hoffi wneud mewn unrhyw beth yn y byd. A'r gwir yw, dwi'n byw mewn tŷ llawn o lyfrau. Falle'r unig peth dwi'n hoffi mwy na creu llyfrau yw darllen llyfrau. A dwi wastad wedi, ers o'n i'n blentyn, dwi wedi cofio amser lle o'n i ddim. A dwi'n meddwl, y reswm dwi'n caru darllen gymaint yw bod e'n cyfle i ddianc. Dianc o lladron, dwi ddim yn dianc o monster, ond dianc o bywyd normal. Pan o'n i'n tyfu lan, oedd dy fi catre llawn cariad a gofal, a o'n i'n digon hapus, ond mae bywyd fel yna, bywyd normal, yn gallu bod yn bach yn boring weithiau, bach yn ddiflas weithiau. Ond, o bigon o'n llyfr, o'n i'n gallu dianc i fyd peryglus llawn o ryfeddodau a cyffro ac antur. Ond wrth cael llyfr, o'n i o'na. So oedd yn saff. Mae darllen yn ffordd saff i brofi teimladau ydych chi byth yn teimlo yn byd go iawn. Nawr dwi'n caru video games a ffilmiau a raglenni teledu, ond mae darllen yn wahanol achos mae'r antur, mae'r cyffro yn kind of digwydd tu fewn yn eich meddwl chi. So mae'n fwy real. Dych chi'n teimlo mwy beth sy'n digwydd. Dych chi'n fatha agosach at y cymeriadau achos mae'n digwydd yn eich pen. So, o'n i am dangos i chi 10 ucha, top 10 o'r llyfrau nath agor bydoedd gwahanol. Dyna dwi'n hoffi mwyaf yw fel llefydd rhyfeddol, bizarre, anhygoel. So dyma 10 llyfr fi'n cofio o fel yn hyndod nath agor bydoedd newydd i fi. Yng Ngwlad y Pethau Gwyllt, Where the Wild Things Are. Picture book, stori gair y llun gorau erioed fi'n meddwl. Bachgen yn mynd i weld monsters. Fantastic. Cyfres Rwdlan, gan Angharad Thomas. Dy rach fach mewn byd doniol, odd, ond llawn cymeriadau diddorol cofiadwy. Rupert the Bear, pob blwyddyn am Nadolig o'n i'n cael annual Rupert the Bear. Mae'n sŵn o bach yn stupid. Rupert the Bear? Ond mae Rupert pob tro yn mynd i rhywbeth o bydoedd weird, fantasiol, anhygoel. A o'n i arfer caru rein, Darllen. Edrychwch amdano nhw os ydych chi'n gallu. Wedyn, o'n i wastad yn caru llyfrau am chwedlau. Oedd yn agor bydoedd ryfedd y chwedlau. Dyma llyfr am chwedlau India sy'n mor wahanol i'n chwedlau ni ac yn helpu chi fatha i deithio i rwle ryfedd iawn, mwnciod ac elifantod a diwiau. Ac wrth gwrs, y Mabinogi, dyma yw ein chwedlau ni, ond eto bydoedd mor wahanol gyda pethau ryfedd iawn yn digwydd, cewri a dywiniaid. Wedyn, wrth i fi mynd bach yn hun a llyfrau gyda llai o luniau, oedd llyfrau fel The BFG gyda'r cewri a'r syniad o fydda'r breuddwydion yma a'r cewri ryfedd yn dal fy nychymig bydoedd mor ryfedd. Hefyd, straeon Tove Jansson am yr Moomins sydd yn eto mae lluniau hyfryd hi yn rein. Os ydych chi heb darllen rein, maen nhw'n wych am fatha... os ydych chi heb darllen y straeon yma, maen nhw'n llawn o gymeriadau doniol a weird iawn. Maen nhw'n hyfryd. Wedyn, The Lion, the Witch and the Wardrobe, cyfres Narnia C.S. Lewis, lle oedd pobl yn teithio trwy wardrobe mewn i byd hudolus gwahanol. Gyda'r aslan, llew, ffantastig. O'n i'n caru'r gyfres yma'n ifanc. A wedyn ni cyfres Redwall, dyma'r trydydd yn y gyfres, dwi'n meddwl Matemeo. A rhain oedd y llyfrau mawr cyntaf nes i ddarllen. Fi'n cofio teimlo, wow, 400 o dudalennau. A oedd rhain am fatha byd o anifeiliaid oedd yn gwisgo a byw fel pobl, ond fel baddies a brwydrau mawr. A mae rhain yn ffantastig.
llawn o ddychymyg. A wedyn, mae hwn yn edrych yn fawr, ond mae hwn yn gasgad o ryw 8 o lyfrau. A'r cyntaf yw A Wizard of Earthsea gan Ursula Le Guin am fatha ysgol hudolus. Tebyg ond wahanol i Harry Potter. A mae A Wizard of Earthsea yn fantasy, ond mae'n wych iawn, mae'n hyfryd. Ta beth, dyna 10 o'r llyfrau sy'n agor bydoedd wahanol i fi pan o'n i'n blentyn, a dwi dal i hoffi llyfrau yn awr, fod yn onest. Fel wedys i gynne, rhoi o fy hoff straeon a llyfrau yw rai sydd mewn bydoedd y dychymyg, bydoedd rhyfeddol gwahanol. A dwi'n meddwl dyna lle nath y ddinas uchel dechrau oedd y lleoliad, y ddinas. O'n i ar tren, a mae trens yn gallu bod yn, mae teithiau tren yn gallu bod yn eitha boring ydyn nhw. Dim byd i wneud, oedd ddim ffôn dy fi, oedd ddim llyfr, so o'n i jyst yn dwdlo. Felly bod chi'n hoffi dwdlo ar bapur, o'n i lluniau bach. A beth dechreuais i dwdlo oedd y tyrau yma, a dinas llawn o dyrau. A y tyrau, dwi'n mynd lan, a pobl yn adeiladu nhw. Ac am ryw reswm, o'n i jyst methu stopio neu lluniau o'r tyrau yma. A dyma fi'n dechrau meddwl, wel, tybed pa stori allai ffitio mewn i'r ddinas o tyrau uchel yma. Fel arfer, chi fod dechrau gyda cymeriadau, dechrau gyda stori, a wedyn ni'n meddwl am y lluniau. Ond dwi'n aml, yn y sicr y tro yma, dechreuais i gyda'r lle oedd y stori mynd i ddigwydd. So, ar ôl feddwl, reit, dwi eisiau stori mewn y lle yma. Mae'r adeiladau yma'n mynd fyny. Ond pam? Dwi'n yn siŵr pam. So, meddylais i, wel, mae angen cymeriad, mae angen prif gymeriad. So, meddylais i, wel, beth am ferch fach? Dyma llun cynta Petra, yn edrych yn bach yn wahanol, ond is i'n neud hi'n llai fel bod hi'n fach yn y ddinas uchel tal mawr yma. A o'n i'n meddwl, wel, pam bod nhw'n adeiladu'r tyrau? A meddwl, wel, beth am i fi gael hi i ofyn yr un cwestiwn? So dyma'r stori yn tyfu o'r ffaith bod hi'n gofyn, pam bod pawb yn adeiladu'r tyrau yma drwy'r amser? So, unwaith o'n i'n dechrau meddwl, reit, dyna di'r stori dwi eisiau dweud. Y cam nesaf oedd i trio torri lawr y stori yna mewn i'r fatha'r golygfeydd a o'n i eisiau dangos. Achos fel rhywun sy'n y lluniau yn ogystal â ysgrifennu stori, dwi'n meddwl bod gweld y lluniau a gweld yr fatha'r scenes fel tas ti'n gwylio ffilm yn hytrach na just ysgrifennu y geiriau. Mae'r lluniau ar un mor bwysig, os ddim mwy pwysig i fi. So dyma thumbnails dyn ni gael dweud. Mae un o'r ein am bob un spread, pob un fatha 2 dudalen wedi agor yn y llyfr. A dyma'r lluniau o'n i moyn dangos yn y llyfr. So o'n i'n gwybod bod fi moyn llun o'r fatha'r awyr a'r balloons reit ar y diwedd, sy'n wahanol i bopeth arall yn y llyfr. Ac o'n i'n gwybod bod fi moyn un llun yn y nos. Newch chi sylwi, mae hwnna'n wahanol iawn i'r llun sydd yn y llyfr yn y nos, gyda lleiad llawn, ond rhywbeth fel yna. A wedyn ni, y lluniau eraill oedd yn bwysig. Ond wrth wneud nhw'n fach fel hyn, ti'n just trio syniad, os dwi'n yn gweithio, newid e. So mae'n syniad da i ddechrau gyda fel cynllun fel hyn. A wedyn o'r cynllun, meddwl, reit, pa ysgrifen ydw i moyn i ddweud y stori ar bob tudalen? So, dyma rai o'r syniadau. A mae hwnna'n datblygu mewn i sgript. Nawr, o'n i'n gwybod bod fi moyn 500 i 600 gair, sydd ddim yn lot yn y stori. So dyma fi'n mynd ati ysgrifennu'r holl stori, teipio fel an o'r cyfrifiadau. 2,000 o geiriau. So, fi'n siŵr fi lot o bobl eraill dweud wrthych chi, hanner ysgrifennu ydy torri pethau mas, cael gwared o ysgrifennu, mwyn dweud yr hyn i chi eisiau dweud, a dim gor-ddweud, dim dweud gormod. Sneb eisiau darllen llyfr sy'n enfawr, lle mae'r stori dim ond werth hanner y dudalennau. Na, llai o geiriau, weithiau sy'n fwy pwysig, sy'n swnio'n rhyfedd. So, ar ôl penderfynu, a torri lawr i just y geiriau da, a rai o'n i rili moyn, dyma fi'n mynd ati i wneud y lluniau go iawn. So, dyma fi'n wneud un o'r ein am bob tudalen yn y llyfr. So, bach fwy manwl na'r thumbnails, ond eto dal yn messy a scribbly. Os mae'ch lluniau chi yn rubbish, a dych chi'n methu arlunio'n dda iawn, a chi'n meddwl, wel,
Actually, mae'n edrych tipyn bach yn sgriblu fel na. Gret. Achos hyd yn oed pobl fel fi sydd yn arlunio trwy'r dydd, mae'n dda i ddechrau gyda lluniau sgriblu sydd ddim hollol gywir, achos ti'n teimlo'n rhydd. Alla i jyst neud nhw bach yn well, bach yn well. Ond ar ôl neud fatha dummy book, yn ein galw fe, dim dummy fel babi. Dwi ddim gyda dummy ragor. Nes i stopio flwyddyn diwetha. Dwi'n neud dummy book fel llyfr ffug gyda lluniau fel hyn. Ac ar ôl meddwl, reit, dyna'r union lluniau dwi'n moyn ar bob tudalen, dwi'n mynd ati i arlunio nhw yn dda, gore fedra i beth bynnag. A am y llyfr yma, nes i ddefnyddio ink a dyfrliw, watercolour. Sy'n edrych tipyn bach fel hwn, dyma dyfrliw set fi, sydd bach o fes, ond dim ots. A mae dyfrliw yn neis achos mae'n llifo, mae fel, dwi'n meddwl cweit reoli fe, ond dwi'n hoffi ffordd mae'n edrych. So dyma'r lluniau, maen nhw'n eitha fach, a dweud y gwir, yn y llyfr, maen nhw'n fwy, sydd yn anarferol. Fel arfer, ydych chi'n ei llyfrau mwy a shrincio nhw lawr. Ond o'n i'n eitha lico'r llinell trwchus. Mae'r llyfr yn eitha tebyg o ran steil, neu wedi ysbrydoli gan llyfrau rhywun yn enw Tommy Ungara, oedd yn ei llyfrau rhyw 30 mlynedd yn ôl. A mae llyfrau fe, fi'n wrth ymwneud, fi'n caru nhw. A mae'r llinell eitha trwchus, so ni'n moyn neud nhw edrych tebyg bach fel yna. Ta beth. Ar ôl arlunio rhyw 50 o luniau, dyma fi'n sganio nhw mewn i'r cyfrifiadur a danfon nhw off i dylunnydd i sticio nhw ar ysgrifen gyda'i gilydd. Wedyn ni dylunio clawr, falle bod chi heb sylwi, ond o'r clawr, chi'n gweld, un llun yw e'n mynd i'r cefn. So mae'n chi agor y mas i weld. A wedyn ni, ysgrifennu'r bits ar y ffrant, a llyfr wedi wneud. Job done! Wedi dechrau ar tren gyda doodles a wedi gorffen mewn llyfr cyfan. Mae pobl eraill yn gallu rannu. Dyna sy'n hudolus ac amazing mewn ei llyfrau. Achos i ddechrau, doedd yna ddim byd, wedyn ni un syniad bach, a mae'n troi mewn i llyfr go iawn. A mae unrhyw un yn gallu gwneud e. Unrhyw un o chi, unrhyw un. Mae'n wych. Dyma ddarlleniad o Y Ddinas Uchel gan Her Greadigol. Nawr, mae stori'n dechrau gyda Petra yn gofyn cwestiynau. Pam? Pam bod nhw'n adeiladu? Beth os maen nhw'n rhedeg mas o gerrig? Nag os nhw'n rhywbeth mwy i wneud? Ac felly, mae'n gofyn i'w thad, a mae'n dweud, o'n i ddim, Petra. Well i ti fynd i siarad ar un doeth. Nawr, ble mae'r morthwl yna? Felly, dringodd Petra i'r tŵr uchaf, a grandawodd yr un doeth arni. Wedi iddo oedi ac ystyried. Atebodd, Petra bach, mae'n bryd i ti dyfu i fyny. Y ddinas yw'r byd, a'r byd yw'r ddinas. Derbyn y drefn, gweithio'n galed, ac mi fyddi di'n hapus. Ac felly, aeth Petra ati i ddilyn y drefn. Dim stopio, dim cwestiynu, dim ond gweithio'n galed o fore gwyn tan nos. A hithau wedi blino'n lan ac yn teimlo'n ben isel, aeth Petra i wylio'r byd. A gwelodd rhywbeth rhyfedd. Chwifiodd Petra a galwodd a daeth y peth rhyfedd ati. Dos a fi'n uwch, mwynhodd Petra. Estynodd y peilot ei llaw. Cododd y ddwy i awel y nos. Mae'r tyrau i gyd yn edrych yr un maint o fan hyn, meddai Petra. Cododd y ddwy yn uwch, ac yn uwch, ac yn uwch. Teimlodd Petra y gwynt yn ei gwallt. Mae'r ddinas mor fach, a'r byd mor fawr. Gwynodd y peilot, a throi am adref. Dychwelodd Petra i'r ddinas. Aros galwodd wrth wylio'r peth yn codi. Dangosa hyn i bawb arall hefyd. Daeth geiriau'r peilot yn ôl ar y gwynt. Un hen ydw i, a bach yw'r fasged. Dangosa di iddyn nhw. A dyna wnaeth hi.
mae'r ddinas uchel yn cymryd lle mewn byd gwahanol i ni. Byd rhyfedd, byd y ddychymyg. A mae hwnna'n wir am lot o fy hoff storis i. Maen nhw'n cymryd lle mewn gwledydd, mewn bydoedd rhyfeddol, rhyfedd. Mae'n wir am lot o storis dwi wedi sgwennu, dwi wedi creu hefyd o y bydoedd gwahanol mewn llyfr Ble Mae Boc ar goll yn y chwedlau. Bydoedd rhyfedd, weird, fel hynna. I storis fel yr Horwth. Nes i'r lluniau a helpu Elida Jones wneud y stori. A mae'r llyfr yma yn dechrau fel lot o'r llyfrau gorau gyda map. Mae map yn ffordd cyffroes iawn i fi i ddechrau llyfr, achos dwi'n darllen y llyfr, dwi'n agor y llyfr, a dwi'n gweld map a dwi'n gwybod bod siwrne yn mynd i ddigwydd, bod pethau rhyfedd yn digwydd. Beth yw hynna? Beth yw'r lle yna? Beth sy'n ochr arall i'r môr yna? Mae map yn rhywbeth o cam i fewn i byd newydd. So, beth dwi am i chi wneud ydy dechrau gyda map. Peidiwch ffoni am y stori, peidiwch ffoni am y cymeriadau, dwi'n chi dechrau gyda byd newydd. A dwi'n eisiau Cymru ar y map yma, dwi'n eisiau America, mae'r fyd yma, mae'r planed yma, neu'r wlad yma, neu'r ddinas yma, just yn dod o'ch dychymyg chi. So, cymwch dan o bapur, mawr, enfawr, neu'n bach, dim ots. A newch dechrau gyda llinell, siap yr wlad dych chi'n creu neu'r byd. A wedyn ni llenwch gyda pethau. Felly, dinas. Jyst neu llun o castell bach i ddangos mae dinas yw e. Coedwig, môr, ogofau, llosgfynydd. A dechreuwch meddwl a labelu y pethau. Llosgfynydd y ddraig. Y môr sych. Weird? Y mwyaf weird yr enwau y gorau. Coedwig, y corachod, pink. A beth bynnag. Enwch y llefydd gwahanol ar eich map. A falle wedyn newch dots o un lle i lle arall i ddangos siwrne mae rhyw gymeriad wedi cymryd. Pam bys nhw'n mynd o fyna i fyna? Dych chi'n gweld? Mae'r syniadau yn dechrau dod am storis. Y mwyaf o bethau dych chi'n rhoi ar y map, a pethau weird, a pethau o'ch dychymyg chi, y mwyaf o storis fydd yn ffrwtio lan. Os ydych chi ffrind, beth am i chi fynd ati i wneud map enfawr o byd gyda'ch gilydd. Ewch mas i'r iard, defnyddiwch sialc i wneud llun siap o fyd enfawr lle mae pawb yn gallu ychwanegu bits i'w darn nhw o'r byd yna. A wedyn ni meddyliwch, mae wlad nhw draw fyna, neu ydych chi'n weird. A cymrwch siwrne o un wlad i'r un arall. Dechreuwch gyda map o fyd rhyfedd a gweld pa storis sydd yn byblo mas o'r map. A pwy a wyr, pa lyfrau daw o'r map yna.